Да му покажем какво се ще казва. Не е такой. Молим те. Свесно ще се чае. И той е корайверо. Ти би пиеш кафе и пуши цигара. Мене ми цигара. Мене ми цигара изгледа. Го скуси го изпекал. Jesam. Ono samo se razdvaja. Neće se čujemo. Ajde, čujemo. Мене цигара гори. Пива ми. Ток път се проведе, аз се провея. Аз се да си изтрезне, пише спива. Ajde, pozdravi tamo. A? 11 sati. Ujutro. Možete vam se. Sad, počnemo se vidjeti. Ko ne zna seče, da se ne uči da seče. I mi ne umemo, ali znamo neke fore. I u Karlicu. Pa da imam vežbamo za vije na YouTube, bez koji nemaju toj. I Karlicu mu razbiješ. Evo, polako. Stani, idemo malo početi. Nema se snov zvuči. Ne, ide sad nešto drugo. Da bi čeo. Dobre, što vidim? Evo, prepolovno. Ovo ne valja, ovo ne valja. To ne valja. Lili gleda, nema crvena linija. Kako smo gubili? Idemo sad oko. Viš kako se da se cepa? Tu i ovdje. Drži me, nego ti loš udaraš. Ma evo, gledam da ne pobijem njega. To nek po meni prosti. Pijani smo. Isčem.